Ku berserah, ku berserah, Tuhan pegang seluruh hidupku. Ku berserah, ku berserah, ku tahu Tuhan baik bagiku. Ku berserah, ku berserah, Tuhan pegang seluruh hidupku. Ku berserah, ku berserah, ku tahu Tuhan baik bagiku. Kau bukakan jalan di lautan, matahari di padang gurun, tiada yang sukar di matamu. Ku serahkan hidupku padamu. Ku berserah, ku berserah, Tuhan pegang seluruh hidupku. Ku berserah, ku berserah, ku tahu Tuhan baik bagiku. Ku berserah, ku berserah, Tuhan pegang seluruh hidupku. Ku berserah pada rencanamu. Ku tahu Tuhan baik bagiku. Ku berserah, ku berserah, Tuhan pegang seluruh hidupku. Ku berserah pada rencanamu. Ku tahu Tuhan baik bagiku. Ku tahu Tuhan baik. Ku serahkan hidupku. Tuhan beserta kamu. Dan berserta kamu juga. Saya gembira apabila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, Kita harus menyembah Dia di dalam roh dan kebenaran. kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari kita mengisytiharkan Mazmur 117. Pujilah Tuhan, hai segala bangsa, megahkanlah Dia, hai segala suku bangsa, sebab kasih-Nya hebat atas kita, dan kesetiaan Tuhan untuk selama-lamanya. Haleluya. Tiada
taranya, tiada bandingannya. Kebaikanmu Bapa di hidupku, Amin. mengubah segalanya. Kasih yang ku terima tak tergantikan, tak tergantikan. Nyanyikan kebaikanmu yang tak lekang oleh waktu, yang selalu mengalir dan tak pernah berhenti. Tiada taranya, tiada bandingannya. Kebaikanmu Bapa di hidupku, oh, mengubah segalanya. Kasih yang ku terima tak tergantikan, tak tergantikan. Sama-sama nyanyikan. Nyanyikan kebaikanmu yang tak lekang oleh
gantikan diriku. Kau curahkan darahmu untuk tebus dosaku. Tak terukur kasih-Mu Yesus, Kau telah mati gantikan diriku. Kau curahkan darahmu untuk tebus dosaku. Layaklah Kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap hatiku. Layaklah Kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap jiwa ragaku. Layaklah Kau Tuhan kami sembah di atas segala-galanya. Tak terukur Yesus, tak terukur kasih-Mu Yesus, Kau telah mati gantikan diriku. Kau curahkan darahmu untuk tebus dosaku. Layaklah Kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap hatiku. Layaklah Kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap jiwa. Oh, layaklah Kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap hatiku. Layaklah Kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap jiwa ragaku. Kami angkat suara kami memuji kebesaran nama-Mu Tuhan. Satukan suara, angkat suaramu dan katakan, Pembacaan pertama dipetik daripada Kitab Ulangan pasal 4 ayat 1 hingga 10. Kitab Ulangan pasal 4 ayat 1 hingga 10. Maka sekarang, hai orang Israel, dengarlah ketetapan dan peraturan yang kuajarkan kepadamu untuk dilakukan supaya kamu hidup dan memasuki serta menduduki negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allah nenek moyangmu. Janganlah kamu menambahi apa yang kuperintahkan
kepadamu dan janganlah kamu menguranginya. Dengan demikian kamu berpegang pada perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu. Matamu sendiri telah melihat apa yang diperbuat Tuhan mengenai Baal Peor, sebab Tuhan Allahmu telah memunahkan dari tengah-tengahmu semua orang yang mengikuti Baal Peor, sedangkan kamu sekalian yang berpaut pada Tuhan Allahmu masih hidup pada hari ini. Ingatlah, aku telah mengajarkan ketetapan dan peraturan kepadamu seperti yang diperintahkan kepadaku oleh Tuhan Allahku, supaya kamu melakukan yang demikian di dalam negeri yang akan kamu masuki untuk mendudukinya. Lakukanlah itu dengan setia, sebab itulah yang akan menjadi kebijaksanaanmu dan akal budimu di mata bangsa-bangsa yang pada waktu mendengar segala ketetapan ini akan berkata, memang bangsa yang besar ini adalah umat yang bijaksana dan berakal budi. Sebab bangsa besar manakah yang mempunyai Allah yang demikian dekat kepadanya seperti Tuhan, Allah kita, setiap kali kita memanggil kepadanya? Dan bangsa besar manakah yang mempunyai ketetapan dan peraturan demikian adil seperti seluruh hukum ini yang kubentangkan kepadamu pada hari ini? Tetapi waspadalah dan berhati-hatilah, supaya jangan engkau melupakan hal-hal yang dilihat oleh matamu sendiri itu, dan supaya jangan semuanya itu hilang dari ingatanmu seumur hidupmu. Beritahukanlah kepada anak-anakmu dan kepada cucu-cicitmu semuanya itu, yakni hari itu, ketika engkau berdiri di hadapan Tuhan Allahmu di Horeb, waktu Tuhan berfirman kepadaku, suruhlah bangsa itu berkumpul kepadaku, maka aku akan memberi mereka mendengar segala perkataanku, sehingga mereka takut kepadaku selama mereka hidup di muka bumi, dan mengajarkan demikian kepada anak-anak mereka. Demikianlah firman Tuhan. Mari kita berdoa bersama-sama. Bapa kami di syurga, kami ucap syukur untuk waktu ini. Kami berdoa supaya Roh Kudus-Mu terus memberi pemahaman kepada kami dan mengajar kami tentang firman-Mu. Biarlah dalam pelajaran tentang buku ulangan akan terus memberi satu dorongan, pengajaran, ketetapan yang kuat kepada hidup kami, supaya apa yang kami dengar, kami faham, apa yang kami terima, kami mempraktikkan dalam hidup kami. Serahkan waktu ini ke dalam tangan-Mu Tuhan, berkatilah kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Salah satu penyesalan yang saya ada adalah waktu pelajar, baik di sekolah rendah, sekolah menengah pun, saya tidak seberapa mantap dalam bahasa ataupun ajaran mata pelajaran tentang bahasa Cina kah, bahasa Inggeris kah, bahasa BM kah, khususnya bahasa Inggeris. Saya tidak seberapa suka bahasa Inggeris sebab dia agak membingungkan. Bila mau tambah ed, bila mau tambah ing, bila mau pakai was, bila mau pakai were, semua itu agak membingungkan. Dan itu pun sebab di persekitaran saya bukan ramai yang bertutur dalam bahasa English. Semua cakap Hakka. Tak perlu saya belajar English. Dan juga itu bukan satu mata pelajaran yang harus saya lulus ataupun dapat kredit. Itulah saya tidak berapa peduli, gagal pun tidak apa juga. Dan lagi saya tidak seberapa suka cikgunya apa. Sebab bagi saya dulu kalau orang yang cakap English tu kan agak sombong sikit. Cara dia cakap, cara dia marah pun agak berbeza. Sebab saya langsung tidak tahu apa yang dia cakap tu. Saya ingat satu kali waktu dalam kelas mata pelajaran English, sebab saya tak suka kan, jadi cikgu cakap English, saya tengok di luar, tengok orang main basketball di luar kelas, bilik kelas tu, bilik belajar tu. Akhirnya waktu saya menoleh kembali, cikgu tu pakai buku buku ke atas mukaku. Aku ingat tu. Jadi itulah begitu caranya saya belajar dulu, langsung tidak ambil perhatian.
Itu pun saya percaya kadang-kadang kita pun sama juga. Kita pilih apa yang mau kita dengar. Kalau ada kita suka, kita dengar dan kita ambil perhatian. Itu pun perhatian yang ada kadang-kadang tidak bertahan lama. Sekejap saja kita mau lihat yang lain sudah. Kita tidak dapat duduk untuk waktu yang sama dan memberi perhatian atas sesuatu pengajaran. Nah, orang Israel sama juga. Sebab bagi orang Israel kalau dengar dan juga mendengar dan juga menaati firman, itu adalah kehidupan Israel. Ketika kalau Tuhan berfirman, maksudnya itu dia mau cakap tentang hidup ataupun mati itu. Dan tindak balas kita itu menentukan keadaannya, apa yang akan berlaku. Jadi di ayatnya seperti Imamat 18, sesungguhnya kamu harus berpegang kepada ketetapanku dan peraturanku. Orang yang melakukannya akan hidup kerananya. Akulah Tuhan. Jadi penekanan ini dalam Ulangan pun juga sekali lagi dia adalah untuk memerintah dan juga untuk mengajar. Kerana Tuhan tidak hanya memberitahu kita apa yang harus dilakukan, dia juga menjelaskan kalau kita melakukannya, apakah kebenaran di sebalik perintah-perintah itu. Saya rasa Yesus pun sama juga. Waktu dia memanggil muridnya, sahabatku, dia bukan lagi memanggil mereka budak. Jadi waktu dia berfirman, dia mengajar mereka dengan menjelaskan apa yang harusnya mereka lakukan untuk Tuhan. Jadi walau orang yang percaya hari ini, kita mesti mau mencari kehidupan dan juga kemenangan kita dalam firman Allah. Sebab kecuali kita tidak mengetahui apa yang diperintah Allah, kita tidak dapat menaatinya. Kalau kita tahu perintahnya, kita mempercayainya, kita mentaatinya, maka kuasanya akan bekerja ataupun nyata dalam kehidupan kita. Di 1 Yohanes pun mengatakan perintah-perintahnya itu tidak berat. Seharusnya firman Tuhan itu bukan sesuatu yang orang bilang satu beban bagi kita. Harusnya satu keistimewaan yang membawa sukacita waktu kita menyedari perintah-perintahnya, dan juga waktu kita tahu itu, kita tahu ungkapan kasihnya, jaminan kekuatannya, undangan kepada pekatnya, peluang untuk bertumbuh dan membawa kemuliaannya, dan kesempatan untuk menikmati kasih dan persekutuannya ketika kita berusaha untuk menyenangkan dia. Firman Allah itu adalah pintu terbuka menuju kepada kasihnya, curahan kasih karunia-Nya kepada kita. Amin. Jadi hari ini seperti yang dimulakan di ayat yang pertama Ulangan pasal keempat ini, dia katakan dengarlah. Itu kalau kembali kepada Ulangan pasal 6 itu Shima, maksudnya mendengar, memberi perhatian, memahami dan menaati. Itu satu pegangan yang sangat kuat juga, masih kuat juga sampai hari ini orang Israel, dan saya percaya kita harus belajar melakukan yang sama juga. Dengarlah, memberi perhatian yang apanya daripada Tuhan. Dengan tajuk ini, jaga apa yang kita hargai, yang apa yang kita ada, yang kita terima daripada Tuhan, daripada Ulangan pasal 4 ayat 1 hingga ayat ke-10. Amin. 4 perkara yang saya mau kongsikan dengan kita semua. Yang pertama adalah mengikutinya, follow them. Sebab dalam khotbah ini saya akan gunakan caranya macam mana kita lihat kepada perkataan asal di Alkitab ini. Walaupun kita lihat semuanya dia agak sama tu, tapi kalau kita lihat makna asal daripada perkataan yang asal itu, caranya dia digunakan, dia membawa maksud yang agak berbeza, dan dengannya cara melakukannya dan juga standardnya untuk kita melakukan firman Tuhan. Ya, yang pertama dia gunakan perkataan ini, mengikutinya, follow them. Ataupun kalau di penterjemahan Indonesia, saya rasa ini sangat orang bilang cocok ya. Sebab di ayat yang pertama, maka sekarang Ulangan pasal 4 ayat pertama, maka sekarang
hai orang Israel, dengarlah ketetapan dan peraturan yang ku ajarkan kepadamu untuk dilakukan, supaya kamu hidup dan memasuki serta menduduki negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allah nenek moyangmu. Jadi ini bermaksud, kalau tadi penterjemahan Indonesia, dia memang sangat betul, benar atas perkataan ini. Dia bukan saja suruh kita ikutinya, tapi perkataan asal ini adalah untuk melakukan ataupun membuat dalam erti kata dan penggunaan yang lebih luas. Bukan lebih luas, yang paling luas. Sebab ini dia menggambarkan bahawa kita, waktu kita kalau melakukan firman Tuhan ataupun mengikuti firman Tuhan, bukannya hanya sementara. Bukannya sebab kalau saya suka saya baca, kalau saya suka saya lakukan. Tengoklah, kalau I feel good, kalau saya rasa okey hari ini ya saya akan melakukannya, besok kalau mood tidak bagus dan tidak mau lakukan. Ataupun ada orang dia melakukan firman Tuhan, dalam lepas 10 tahun mungkin ada sesuatu berlaku, dia sebab kekecewaan ke apapun, dia mengambil keputusan tidak mau membaca Alkitab sudah. Dia tidak mau melakukan firman Tuhan sudah. Ataupun sebab ada tekanan, dia memilih untuk tidak melakukan firman Tuhan. Jadi ini bukannya yang Tuhan mau. Tuhan mau kita melakukannya dengan maksud di belakang adalah dengan arti yang paling luas dan juga cara menggunakannya yang paling besar. Itu yang harus kita lakukan. Maksudnya kita melakukannya dengan segenapnya. Kita melakukannya dengan sepenuhnya. Kalau ikut hari ini, kita akan ikut sampainya kita mati. Biar firman itu menuju kepada kita mau ke timur kah, ke barat kah, ke utara, ke selatan kah, kita akan melakukannya. Sebab itu yang Tuhan mau. Dan dia memberi satu gambaran juga di Mazmur 119 ayat 105 dan sampai 106. Ayat 105, firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Aku telah bersumpah dan aku akan menetapinya untuk berpegang pada hukum-hukum-Mu yang adil. Jadi ini kita boleh lihat, pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Kalau kita mau lihat firman-Nya Tuhan itu memang menjadi pelita dan juga terang bagi hidup kita, gambarannya akan begini. Pelita itu hanya akan menjadi berguna di kawasan itu saja kalau kita tidak bergerak. Kan kaki ini kalau kita ambil langkahnya seterusnya, pelita ini akan seolah-olah dia akan menjadi lebih besar. Dia akan ikut dan juga terang bagi jalanku. Sebab pelita itu waktu kita bergerak, lampu ataupun keterangan itu akan makin jauh dan makin terang dalam kehidupan kita, dan makin jelas apa yang kita mau lakukan akan kita hadapi. Jadi ini bermaksudnya begini, jangan kita ambil firman Tuhan itu dan berdiri teguh, aku cukup sudah. Tidak, kita mau lihat lagi, sebab firman Tuhan masih banyak lagi di luar itu. Kalau kita melakukannya dengan erti dan juga cara menggunakannya yang paling luas, apa saja yang disuruh kita lakukannya dengan sepenuhnya. Keluaran pasal 20 ayat 12, hormatilah ayahmu dan ibumu supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Ini adalah janji yang hukum yang pertama yang membawa janji Tuhan. Kalau kita melakukannya, kita akan diberkati. Di sini katakan panjang umur. Jadi kita lihat di sini, khususnya hari ini kan hari Bapa. Jadi kita harus ingat, waktu kita hormati ataupun kita mengasihi Bapa kita, bukan hanya ini saja. Jangan kita rayakan hari Bapa satu hari saja, kita mengasihi dia, menghormati dia, kita menunjukkan kesyukuran kita kepada dia, dan lepas tu 364 hari tidak melakukan apa-apa, tidak boleh. Kalau melakukannya, kita akan hormat dia sepanjang umur. Di mana mereka masih ada, kita menghormati dia. Dan kalau kita melakukan begitu, lanjut umurmu, panjang umur. Ini satunya cara
kita kalau memang mau jaga ataupun berpegang kepada apa yang kita ada dari firman Tuhan, kita harus melakukannya dengan arti ataupun dengan caranya menggunanya dengan yang paling luas. Amin. Itunya yang kita harus lakukannya. Poin yang kedua adalah berpegang. Kalau kita ikut ayat Ulangan pasal 2 ayat pasal 4 ayat 2 hingga 4. Janganlah kamu menambahi apa yang ku perintahkan kepadamu, dan janganlah kamu mengulanginya. Dengan demikian kamu berpegang kepada perintah Tuhan Allahmu yang ku sampaikan kepadamu. Matamu sendiri telah melihat apa yang dibuat Tuhan mengenai Baal, sebab Tuhan Allahmu telah memusnahkan dari tengah-tengahmu semua orang yang mengikuti Baal. Sedangkan kamu sekalian yang berbaut kepada Tuhan Allahmu masih hidup pada hari ini. Maksudnya sini berpegang adalah kita menjaga, kita melindungi, kita mengambil perhatian. Maksudnya kita akan cuba apa saja usahanya untuk melindungi apa yang kita terima daripada Tuhan. Keep the command. Sini dia katakan berpegang kepada Tuhan. Kalau itu firman Tuhan yang paling berharga datang daripada Tuhan, kita harus berpegang dan tidak harusnya melepaskannya. Amin. Ya, itulah sebab dia gunakan contoh ni bagi mereka yang berbaut. Wah, ini perkataan yang bagus, berbaut kepada Tuhan. Maksudnya kau lihat Tuhan, kau pegang saja, kau berbaut kepada dia, apa saja kau tidak akan lepas. Mereka itu masih hidup sampai hari itu. Amin. Saya rasa ini yang caranya kita lihat kepada firman Tuhan. Ya, di Ulangan pasal 23 ayat 21 hingga 23. Apabila engkau bernazar kepada Tuhan Allahmu, janganlah engkau menunda-nunda memenuhinya, sebab tentulah Tuhan Allahmu akan menuntutnya daripadamu, sehingga hal itu menjadi dosa bagimu. Tapi apabila engkau tidak bernazar, maka hal itu bukan menjadi dosa bagimu. Apa yang keluar daripada bibirmu harusnya kau lakukan dengan setia, sebab dengan sukarela kau nazarkan kepada Tuhan Allahmu sesuatu yang kau katakan dengan mulutmu sendiri. Jadi ini saya percaya sesuatu yang kita akan lihat bahawa ini caranya kita berpegang kepada Tuhan. Kalau kita pernah mengisytiharkannya, kita pernah menyatakannya, ataupun dengan ayat-ayat dalam renungan kita kan kita berbuat janji dengan Tuhan, inilah kita harus ingat apa yang kita keluar daripada bibir kita, sebab itunya cara menunjukkan bahawa adakah kita berpegang kepada firman kita. Amin. Ya, di Matius pasal 33, Matius pasal 5 ayat 33. Kamu telah mendengar pula yang difirmankan kepada nenek moyang kita, janganlah bersumpah palsu, melainkan peganglah sumpahmu di depan Tuhan. Tapi aku berkata kepadamu, janganlah sekali-kali bersumpah, baik demi langit, kerana langit adalah takhta Allah, maupun demi bumi, kerana bumi adalah tumpuan kakinya, ataupun demi Yerusalem, kerana Yerusalem adalah kota raja besar. Janganlah juga engkau bersumpah demi kepadamu, kerana engkau tidak berkuasa memutihkan ataupun menghitamkan sehelai rambut pun. Jika ya, hendaklah kamu katakan ya; jika tidak, hendaklah kamu katakan tidak. Apa yang lebih daripada itu berasal daripada si jahat. Lihat, kita berpegang dengan kuat apa yang kita percaya. Jangan sembarangan saja. Tapi apakah ya? Ya. Kalau bukan. Lebih daripada itu berasal daripada si jahat. Jadi ini menunjukkan kalau caranya kita berpegang kepada firman Tuhan, adakah kita taat kepada itu? Adakah kita masih berpegang kuat waktu ada penganiayaan, ada tekanan dalam kehidupan? Adakah kita bertoleransi, kompromi atas apa saja sebab ada sesuatu yang akan mengancam kita? Kita pilih untuk melepaskan firman itu ataupun melepaskan peraturan-peraturan daripada Tuhan. Nah, kalau kita lihat di Alkitab, Daniel, kawan-kawannya Daniel
Sadrak, Mesak dan Abednego. Waktu mereka diancam sebab tidak menyembah patung yang dibuat oleh Nebukadnezar, mereka telah dihukum mati. Dan waktu mereka mau dihukum mati, di sini Nebukadnezar, mereka menjawab Raja Nebukadnezar di Daniel pasal 3 ayat 16. Tidak ada gunanya kami memberi jawab kepada Tuanku dalam hal ini. Jika Allah kami yang kami pula sanggup melepaskan kami, maka Dia akan melepaskan kami dari perapian yang menyala-nyala itu dan dari dalam tanganmu, ya Raja. Tetapi seandainya tidak, hendaklah Tuanku mengetahui, ya Raja, kami tidak akan memuja dewa Tuanku dan tidak akan menyembah patung emas yang Tuanku dirikan itu. Lihat, mereka berpegang kepada apa yang mereka percaya. Okay? Walaupun dia bilang, seandainya tidak, dia pun tidak akan menyembah dewa-dewa itu. Jadi, ini mencabar kita macam mana kita berpegang kepada firman Tuhan. Betapa kuatnya kita melindungi apa yang kita terima daripada Tuhan. Waktu saya berada di Turki, ada kesempatan melawat di Smyrna, ataupun waktu zaman sekarang dipanggil Izmir di Turki. Smyrna adalah salah satu gereja yang di mana 7 surat yang ditujukan kepada mereka di bukunya Wahyu. Jadi salah satu bishop di sana dipanggil Polycarp. Ya, dia adalah orang yang dihukum sebab kepercayaannya yang ke-20. Dia pun juga rasul ataupun murid kepada rasul Yohanes, ya. Jadi waktu dia dianiayai dan dia waktu dicabar, dia dibawa ke arena yang di mana tempatnya orang akan lihat macam mana dia akan dihukumi. Mereka bilang kita akan gunakan binatang liar. Dia membawalah binatang liar tu. Dan sebab mereka beri kesempatan untuk dia supaya dia menafikan Kristus. Tapi dia bilang 86 tahun dia telah memberikan apa yang saya mau dan telah menjaga saya. Adakah sekarang saya mau mengingkari dia? Itu luar biasa. Jadi waktu sebab dia tidak menafikan, masih dia mau menafikan Kristus, dia dibakar. Dan waktu dia dibakar, dia tidak ada pun kecederaan. Orang lihat, wah, macam ada keemasan terjadi kepada tubuhnya. Dan mereka bilang pakai pisau cucuk dia. Dan mereka pakai pisau cucuk dia di hatinya. Dan apa yang keluar daripada itu, darah yang dikatakan, darah yang dikeluarkan, yang terkeluar, telah memadamkan api yang ada. Luar biasa. Polycarp. Sebab dia berpegang kuat kepada apa yang dia percaya. Apakah itu juga satunya cabaran kepada kita semua? Ya. 1 Yohanes pasal 2 ayat 3 hingga 6. Dan inilah tandanya bahawa kita mengetahui Allah, iaitu jikalau kita menuruti perintah-perintahnya. Barang siapa berkata, aku mengenal dia, tetapi dia tidak menuruti perintahnya, dia adalah orang berdusta, dan dia di dalamnya tidak ada kebenaran. Tetapi barang siapa menuruti firman-Nya, di dalam orang itu sungguh sudah sempurna kasih Allah. Dengan itulah kita ketahui bahawa kita ada di dalam Dia. Barang siapa mengatakan bahawa dia ada di dalam Dia, dia wajib hidup sama seperti Kristus telah hidup. Amin. Saya rasa ini yang menjadi satu cabaran kepada kita, khususnya dalam zaman-zaman sekarang, di mana banyak cobaan-cobaan, ujian yang sentiasa berada di perlingkungan kita. Kita harus berpegang kuat kepada firman Tuhan. Sebab itunya yang Tuhan mau kita lakukan. Amin. Poin yang ketiga adalah lakukanlah itu dengan setia. Ya, ini perkara yang sama dengan yang pertama itu, follow them. Ini observe them. Tapi perkataan asal adalah sama, lakukannya. Okay? Tapi pertama itu memang melakukannya dengan arti yang paling luas. Apa saja caranya kita akan lakukannya.
Dan di sini adalah melakukannya dengan setia, ataupun lebih kepada carefully, dengan berhati-hati, melihat secara terperinci apa yang harus melakukannya. Ulangan pasal 4 ayat 5 hingga 6. Ingatlah, aku telah mengajar ketetapan dan peraturan kepadamu seperti yang diperintahkan kepadaku oleh Tuhan Allahku, supaya kamu lakukannya dengan demikian di dalam negeri dan akan kamu masuki untuk mendudukinya. Lakukanlah itu dengan setia, sebab itulah yang akan menjadi kebijaksanaanmu dan agak budimu di mata bangsa-bangsa pada waktu mendengar segala ketetapan ini, akan berkata, memang bangsa yang besar ini adalah umat yang bijaksana dan beragak budi. Amin. Saya percaya ini sesuatu yang kita akan terus melakukan, selain daripada melakukannya dengan apa saja usaha yang ada, dengan sepenuhnya kita juga menjaga ataupun berpegang kepada melindungi firman-Nya yang kita terima, dan kita harus melakukannya dengan setia ataupun secara terperinci. Ya, maksudnya ini adalah kita tidak harus melihat firman Tuhan hanya secara dari muka saja. Kadang kita baca, oh aku sudah baca, tapi apakah kita mau teruskan dengan terperinci? Maksudnya kita menggaji, seperti kita lakukan latihan pemburitan, kita pergi menggaji, kita membuat penterjemahan, lepas tu kita buat refleksi, lepas tu kita melakukan resolusi apa yang harusnya kita lakukan daripada apa yang kita baca. Kalau kita tidak melakukannya secara terperinci, itu hanya menjadi satu buku. Kita baca, mungkin lepas tu kita tidak faham, kita pun lupa. Tapi kalau kita lakukan dengan secara terperinci, saya percaya itu akan membina satu kehidupan rohani yang lebih kuat lagi. Di sini katakan, sebab kita melakukannya, mereka melakukannya dengan setia, orang akan lihat bahawa mereka ini ada kebijaksanaan dan juga ada agak budi ataupun pemahaman yang mereka punyai sebab melakukan firman Tuhan dengan setia ataupun secara terperinci. Adakah saudara-saudari hari ini hanya puas dengan membaca Alkitab seperti kita buat renungan 3 minit saja? Itu tidak cukup, saudara-saudari. Kita harus masuk secara terperinci. Kan Alkitab katakan kita tidak harusnya hanya minum susu untuk sepanjang hidup kita. Kita akan teruskan sampainya kita makan makanan yang matang. Kita tidak hanya singgah ataupun puas dengan minum susu. Kita harus bertumbuh, teruskan dengan lebih banyak lagi makanan rohani daripada Tuhan. Amin. Di Ulangan pasal 15 ayat 4 hingga 6, maka tidak akan ada orang miskin di antaramu, sebab sungguh Tuhan akan memberkati engkau di negeri yang diberikan Tuhan Allahmu. Amin. Itu sangat baik. Tidak ada orang miskin, asal sejak, kecuali maksudnya asal sejak engkau mendengarkan baik-baik suara Tuhan Allahmu dan melakukan dengan setia segenap perintah yang ku sampaikan kepadamu pada hari ini. Apabila Tuhan Allahmu memberkati engkau seperti yang dijanjikannya kepadamu, maka engkau akan memberi pinjaman kepada banyak bangsa, dan engkau sendiri tidak akan meminta pinjaman. Engkau akan menguasai banyak bangsa, tetapi mereka tidak akan menguasai engkau. Luar biasa berkatnya Tuhan. Tapi di sini dia kata asal sejak ataupun kecuali kamu mendengarkan baik-baik Tuhan Allahmu dan melakukan dengan setia segenap perintah yang ku sampaikan kepadamu hari ini. Fully obey and careful to follow. Maksudnya kita akan mendengarkan baik-baik, kita melakukan dengan setia segenap. Maksudnya sampai 100%. Apa saja yang ada, kita akan mentaatinya dan juga mendengarnya dengan baik-baik secara terperinci. Okay? Itu yang Tuhan mau. Dia tidak mau kita hanya mendengar firman Tuhan dari hari Minggu saja. Kalau hari Minggu ini ya baik, tapi tidak cukup. Masa kita makan makanan rohani hanya mungkin 40 minit dan bertahan untuk 1 minggu.
Kita harus memakan rohani tiap-tiap hari dengan mendengar baik-baik suara Tuhan dan melakukan dengan setia segenap perintah yang Tuhan sampaikan kepada kita hari ini. Amin. Lukas pasal 8 ayat 18. Kerana itu perhatikanlah cara kamu mendengar. Perhatikanlah cara kamu mendengar, kerana siapa yang mempunyai, kepadanya apa yang diberikan, tetapi siapa yang tidak mempunyai, daripadanya akan diambil juga apa yang dia anggap ada padanya. Ya, hanya kalau kita perhatikan cara kita mendengar. Kalau kita mendengar dengan baik-baik atas firman Tuhan, saya percaya Tuhan akan tambahkan. Di sini katakan, apa yang ada, siapa yang mempunyai akan mentambah kepada dia. Siapa yang tidak ada akan diambil walaupun dia anggap dia ada. Ini dia keadaannya. Kadang kita mendengar, kita anggap kita sudah tahu, tapi tidak cukup. Hanya Tuhan bilang, perhatikanlah cara kamu mendengar. Kalau kita dapat mendengar dengan baik-baik, perhatikan atau melakukannya dengan terperinci, maka Tuhan akan tambah ataupun berkati kita sebab kita memperhatikan firman-Nya. Seperti hari ini, kau lihat saya, bolehkah kau lihat apa-apa sejak perbezaan yang saya ada berbanding dengan minggu-minggu yang dulu? Kalau kamu dapat perhatikannya, katakan jawapan itu kepada kiri kanan kamu. Apakah perbezaan daripada penampilan saya hari ini? Hanya orang yang perhatikannya terperinci. Kita tidak menganggap bahwa, oh ya begitulah. Kita baca Alkitab tidak, oh ya caranya begitu, yalah sama saja. Tapi kalau kita perhatikan caranya kita mendengar, kita perhatikan, kita melakukannya dengan terperinci, maka kita akan mengetahui ataupun menerokai lebih banyak makna-makna yang bernilai tinggi di dalam Alkitab. Sebab itu firman-Nya Tuhan. Amin. Yang terakhir adalah beritahukanlah, ataupun ini bermaksud untuk mengetahui, belajar untuk mengetahui. Perkataan asal ada bermaksud seperti mengajar. Kita harus beritahukan kepada orang lain atas apa yang kita dengar. Jadi di Ulangan pasal 4 ayat 7 hingga 9, sebab bangsa besar manakah yang mempunyai Allah yang demikian dekat kepadanya seperti Tuhan Allah kita. Setiap kali kita memanggil kepadanya, dan bangsa besar manakah yang mempunyai ketetapan dan peraturan demikian adil seperti seluruh hukum ini yang ku pendangkan kepadamu pada hari ini. Tapi waspadalah dan berhati-hatilah supaya jangan engkau melupakan hal-hal yang dilihat oleh matamu sendiri itu, dan supaya jangan semuanya itu hilang daripada ingatanmu seumur hidupmu. Beritahukanlah kepada anak-anakmu dan kepada cucu cicitmu semuanya itu. Beritahukanlah, mengajarnya kepada mereka. Jadi dia mengatakan kepada generasi, mungkin sebab generasi yang dulu yang telah mati di padang gurun itu, ini generasi yang baru sebelum dia mau masuk dalam tanah perjanjian, mungkin mereka tidak sempat mendengar apa yang diberitahukan kepada nenek moyang mereka daripada Tuhan 40 tahun yang lalu. Jadi sekarang Musa mengatakan kepada mereka, dan apa yang disampaikan itu mereka harus lihat dan jangan lupa. Ini salah satu sakit yang jenis salah satu virus yang ada pada orang Israel, sentiasa lupa. Short memory disease. Dia kejap saja dia lupa sudah. Dia lupa sudah mau menaikkan ucapan syukur kepada Tuhan. Dia lupa sudah apa yang Tuhan pernah lakukan dalam hidup mereka. Jadi Musa katakan, jangan, apa yang kamu lihat tu jangan lupa, dan juga mengajar kepada anakmu dan cucu cicimu, supaya dia akan diteruskan kepada generasi yang akan datang. Shema di Ulangan pasal 6 ayat 4 hingga 9. Dengarlah hai orang Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu.
Apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini harusnya engkau perhatikan. Harusnya engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Harusnya juga engkau mengikatkannya sebagai tanda pada tanganmu, dan haruslah itu menjadi lambang di dahimu, dan haruslah engkau menuliskannya pada tiang pintu rumahmu dan pada pintu gerbangmu. Jadi ininya kita harus mengajar, kita harus memberitahukan kepada anak-anak kita, kepada cucu-cucu kita, dan supaya cucu itu akan cakap kepada cicit-cicit kepada seterusnya. Ya, jadi ini semuanya yang kita harus lakukan. Biar kita sedang dalam perjalanan, berbaring ke, bangun ke, duduk di rumah pun, kita ambil apa saja peluangnya untuk mengajar. Ya, sampai hari ini kalau di Jerusalem, waktu kami berada di sana kali ini, kita lihat juga ada upacara satu upacara merayakan bahawa anak-anak itu telah menjadi dewasa. Jadi apa yang mereka buat kepada mereka adalah ikat lambang itu, hukum-hukum itu di dahi mereka, dan juga mulai mengikat tanda-tanda ini di tangan mereka. Ini hukumnya supaya mereka mau tahu. Harusnya beberapa kali mereka menghafalnya, membaca hukum-hukum Taurat ini. Jadi hari ini kita bukan sendiri yang harus kita lakukan, khususnya hari ini hari Bapa ya. Saya mendorong Bapa-Bapa seperti di sini, siapa yang ambil tugasnya untuk mengajar, Bapa. Kalau kita tidak tahu sebagai Bapa, kita tidak berapa tahu, kita mulai belajar supaya kita dapat mengajar, ataupun sekurang-kurangnya kita tunjukkan kepada anak-anak kita itu bahawa kita ini orang yang melakukan firman Tuhan, supaya mereka dapat mengikut teladan daripada kita, daripada kami, dan dia akan melakukannya, dan dia akan sampaikan kepada anaknya dan kepada cucunya, kepada cicitnya, dari generasi kepada generasi yang seterusnya. Amin. Ya, jadi hari ini hari Bapa, saya mendorong kita, kami semua yang menjadi bapa, ambillah tugas ini untuk mengajar anak-anak kita, anak-anak kami, supaya mereka itu dapat menjadi generasi yang tahu kepada firman Tuhan. Amin. Jangan serahkan tanggungjawab ini langsung kepada gereja ataupun kepada orang lain. Sebab kalaupun di gereja pun, beberapa jam sejak mereka berada di gereja, dan hari-hari yang seterusnya, itu tugas kami sebagai seorang bapa untuk mengajar mereka. Kita mau lihat bahawa generasi demi generasi yang seterusnya akan terus menjadi generasi yang pemegang, atau melakukan, berpegang, dan juga memperhatikan, ataupun melakukan firman Tuhan dengan setia, dan mereka juga adalah orang yang mengajar kepada generasi yang seterusnya. Saya rasa ininya satu ajaran ataupun satu peringatan daripada Musa kepada generasi itu, supaya mereka sentiasa ambil itu. Tapi kita boleh lihat dari sejarah ya, sebab raja tidak mengajarnya, dan raja memperkenalkan penyembahan patung-patung berhala yang lain ataupun Allah-Allah yang lain. Akhirnya seluruh bangsa itu musnah, sebab mereka telah hilang firman Tuhan ataupun peraturan ataupun perintah-perintah daripada Tuhan dalam hidup mereka. Jadi hari ini sangat yang penting kita sentiasa secara pribadi mulakan hari dengan firman Tuhan, dan kita akan ambil caranya untuk melakukannya dengan arti apa saja usahanya yang paling luas. Dan waktunya kita berpegang kuat kepada itu semua, supaya apapun ada tekanannya, apa yang berlaku dalam persekitaran kepada terhadap kita, kita masih berdiri teguh atas firman Tuhan. Amin. Dan kita harus menjadi matang, lebih mantap lagi untuk memperhatikannya, melakukannya secara terperinci, untuk mengkaji, melokai, menyelidiki firman Tuhan dengan lebih mendalam, dan itunya akan mempersiapkan kita menjadi seorang pengajar ataupun cikgu, untuk mengajar firman-firman Tuhan kepada anak-anak kita,
kepada cucu kita, kepada cicit kita, dan seterusnya. Amin. Biar Tuhan terus memimpin kita dengan firman-Nya, dan kita akan mentaati firman-Nya dengan segenap hati kita. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami ucap syukur atas firman-Mu. Kami berdoa supaya Engkau akan terus mengajar dan memberi pemahaman kepada kami. Tuhan, kami beri komitmen yang paling tinggi untuk melakukan, untuk berpegang dan melakukannya dengan setia dan mengajar firman ini kepada orang lain. Tuhan, kami serahkan semuanya ini kepada tangan-Mu. Biarlah firman-Mu akan sentiasa menjadi pelita kepada kakiku, terang kepada jalanku. Serahkan semua ini Tuhan, berkati kami dalam waktunya kita berbincang, berkongsi bersama-sama atas soalan-soalan daripada refleksi dan juga resolusi, supaya kita akan memberikan satu keinginan dan juga komitmen untuk kita melakukan firman Tuhan. Kami serahkan semua ini Tuhan. Tuhan berkatilah kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah Kau di sisiku, dan takkan ku takut asal Kau di dekatku, besertaku selamanya. Terang bagi jalanku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Terang bagi jalanku. Terang bagi jalanku. Soalan refleksi. Dari apa yang Anda lihat dalam Ulangan pasal 4 ayat 1 hingga 10? Bagaimanakah Anda merumuskan harapan Allah terhadap umat-Nya? Apakah yang Anda sadar akan kepentingan untuk melakukan semua perkara ini? Resolusi dan aplikasi. Bagaimanakah Anda akan berkomitmen untuk melakukan, berpegang, melakukan dengan setia, dan memberitahu hukum dan perintah Allah? Tuliskan rancangan Anda dan kongsikan.
Terima kasih Tuhan karena kesempatan yang telah Engkau anugerahkan untuk kami pada hari ini. Kami bersyukur kerana memiliki Allah yang menegakkan kebenaran dan keadilan dalam hidup kami. Tuhan, kami berdoa khususnya Tuhan untuk gereja kami dan untuk pelayanan warga emas bahasa Cina Tuhan, khususnya mereka dan keluarga yang belum percaya Yesus dalam komuniti. Kami berdoa Tuhan agar gereja dapat memainkan peranan untuk menjangkau golongan ini semasa musim pandemik. Tuhan, berikan kekuatan dan kesihatan untuk semua yang melayani dalam pelayanan ini Tuhan. Tuhan, kami berdoa untuk dosis kami Tuhan, khususnya Tuhan untuk Institut Latihan Anglican Tuhan. Kami berdoa khas untuk prinsipal Canon Dr. Lin Kivun Tuhan dan tenaga pengajar sementara mereka menggunakan media sosial untuk mengajar. Kami berdoa agar para pelajar akan terbiasa dengan cara pengajaran seperti ini. Tuhan, kami juga berdoa Tuhan berikan pelajar-pelajar ini Tuhan hikmat kebijaksanaan dan keberhasilan dalam pelajaran yang telah mereka pelajari. Baik juga Tuhan untuk tenaga-tenaga pengajar, Tuhan berikan mereka hikmat untuk mengajar Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa untuk negara kami Tuhan. Kami berdoa Tuhan untuk campur tangan Tuhan dalam kestabilan politik dalam negara kami Tuhan. Kami berdoa khususnya untuk kerajaan negeri Sabah Tuhan sementara menghadapi unsur-unsur pembangkang yang berusaha untuk menghancurkan mandat untuk memerintah yang adil dan saksama. Tuhan, berikan pemimpin-pemimpin ini hati yang takut akan Tuhan dan mengandalkan Tuhan dalam apapun yang mereka perbuat. Kami juga berdoa Tuhan agar Tuhan menunjukkan kebaikannya kepada mereka yang berusaha menjaga kebaikan sosial dan ekonomi penduduk Sabah Tuhan. Tuhan, kami juga tidak lupa untuk mendoakan Tuhan para barisan hadapan kami yang menangani pandemik ini Tuhan. Berikan mereka kekuatan dan perlindungan karena kami tahu Tuhan dalam Engkau ada kemenangan, dalam Engkau Tuhan ada kekuatan Tuhan. Tuhan, ini doa kami dan permohonan kami Tuhan. Biarlah jadi sesuai dengan kehendak-Mu Tuhan. Haleluya Tuhan, haleluya Yesus. Semua ini Tuhan kami berdoa. Amin. Doa Tuhan bersama-sama. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari, ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa berkat. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Amin. Mari kita terima berkat daripada Allah. Sedosa Allah yang melebihi pengertian manusia memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita, dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Saudara-saudari, pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Sama-sama kita katakan, Dalam nama Kristus. Amin. Everybody, let's shout to God! Come on! God, I declare our victory in you, and now let your fire burn within us. Come on, everybody, say yeah! Terlepas, kuasa maut telah terhempas. Nama Yesus pemenang, nama Yesus jawaban. Langkah takkan berhenti, berlari sampai akhir. Suka tinggi namanya, suka raja namanya. Roh Kudus